Kāti, kia hoki mai anō ki ngā kōrero o te ao o te ora, ko te kāhui o Mātai Pacific nā Te Arawa, Ngāti Awa me Rotomā tahi, tētahi tauira tino pai o te pai o te Māori ki te whakatipu hua kiwi. E 20 miriona tāra kua whakahokia ki te neke atu i te 50,000 hunga whai pānga, mai rānō i te tau 2020, engari kua kaha hoki ki te hāpai i te mātāpono o te oranga whenua, oranga tāngata. Kei roto te tarahiti nei o Mātai Pacific i te whiringa toa mō te ipu whenua i te taha o te tarahiti o Ōtama Mārere me Ngāti Hine Forestry. Anei te pūrongo a Hēni Te Matekōiwi. Nei rā a Mātai Pacific e whakatinana ana i te mahi ngātahi a ngā iwi ki te whakahere i te umanga huakiwi o te waiariki, he 130 miriona tāra te uara. So, well, kiwi fruit, you know, Zespri kiwi fruit, which is what we have the opportunity to grow, is one of New Zealand's largest horticulture industries. For us, it's realising that prosperity and transferring that back to our people. It's about creating jobs, it's about uh, creating pūtea, you know, our, our people need you can't be green if you're in the red. So it's also about being a kaitiaki of our whenua and growing in a way that respects and honours our people and, and, the, and the whenua that we, um, that we grow on. Nō Te Arawa, nō Ngāti Awa, nō Rotomā nama tahi te umanga. Neke atu ana i te 50,000 wōna uri, me te aha he 20 miriona tāra kua whakahokia ki te iwi, mai anō i te tau 2020. He kai kau kuringa, you know, it's about telling our story, but the fruit of our hard work starts on the orchard, and so it's the opportunity to tell our story for our people, for our kaimahi, um, and, and celebrate them. So I think that that's probably what I'm most proud of. 2018 i tōna hokotanga o ngā kāri huakiwi mō te whai hua i ia tau, kua piki te hua i te kotahi miriona pae kiwi ki te koni i te kotahi me te hāwhe miriona pae kiwi. For us it's realising our vision of being a exemplar for Māori kiwi fruit growers, honouring the mana of our iwi um, and enabling and cultivating sustainable prosperity for, for our future generations, for our tamariki, our mokopuna. Engari kei tua noa atu i te whārangi whakapau moni, ko te whakapau kaha ki te waitī, ki te urutapu, ki te taiao, ki te hunga mahi, ki te whakatupu rangatira anō hoki. Ā kāti, hei te tuarima o Hūne ka kitea ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ki ngā pō tuku taonga ahuwhenua ka tū ki roto o Whāngārei. Hīni Te Mate Kōiwi tēnei, māu kaha.